Ulahan namin sa bayali Tuhan, mandok mo natin tutupang. Jala pasahat to diri namin tutupang. Ima na marpong hamil Tuhan, di jolo ni suhok namin, dohot huriya. Pasahat to diri namin tutupang wala Tuhan. Ima na laho mamuhay ulaw nun. Ang giat mardalan di bagasan guarni ama doot anak doot tod di berbadiya. Atong ngali Tuhan, ramoti ulaw ni iring-iring asa mardalan di bagasan holong doot dami na sumurong na tsekko. Lapos dor ka naman ni Tuhan. Na iring-iringom mo sa luhut. Ramutan mo sa luhut hasuhuton. Aka hula-hula doot nas ka udangan sa sudi. Itikyo pala Tuhan, marudut ni roha do, huriya ng hasuhuton. Laho pasahatan ulaw ron hutangam. Atong ngali Tuhan, jalo aka elihirik do Panginoon na. Asa homa na mga ramoti, mga liat turniyari, mulay sa namamuhay sa tuna mangujum. Napostoro ka naman ni Tuhan. Haulong murahan totong di bagasan dami na sumurong na siyatkoy. Di ba ini dari Tuhan? Jalo elihirik na. Marhite anak Yesus Kristus Tuhan nami, martangiakan itu ho. Amin. Kami marhite di puji-pujian dohot tangiang. Alaronggo huber kami di son siribur dibuat tamu. Nanggo kalau mula-mula kami amang dohot mangaliadati. Gabi amang gasit ngami. Asal didok na tua-tua sianjur mula topa. Baik damang magodang mula-mula paduma tu godang soba. Katong dang parhorasan pinita ni ulau di bagasan sedarion asa mangaliat tami pala ni huria bedang ma godang liadi. Tami mga tubo na su. Gabi majong-jong behami tu marliat marlolo hami papara do punami tabatua. Las di baga sa tikyo nung kasikok be dibuhay amo amang pangulan ni Huria nami. Las di baga sa tikyo pe Roma hami tu hamo na mga manoba-noba mo raja nami. Di sialani pe molo pe tung hurang soba nami. Dinarohan manoba-noba hamo manang pangulan ni Huria. Asa dohonon do dang sudah purun nang sosakot jadi palia dang sudah tuhum dohot si sobani bapak sahatot tu pangulan ni Huria nang so si bahenon naso sadia aman ami pangulan ni Huria los tamu majolo hami bona hasuhuton romano banoba hamu sidok boti hami bona hasuhuton margataba.
kamu ama namin Pangulo ni Huria. Tangya kung kamu mahami amang Pangulo ni Huria nami. Asa dapot na niluluan nami, jumpang na ni jalahan nami. Buhay mo sa usanga siya nun, hamu bayanon nami. Diak kari ulaw na marharuan. Silo boti mahami. Songon hami mo na hasuhutong marga tabba na mandok. Songon hatan di situa-tua na mandok. Asa mardala mahorbo sitiko mano pinobi dito nga ni Bore Robean. Horas mahamo manami Pangulo ni Huria na manjalo. Song-songon ni hami paparan di tabatuan na mga leyan. Matutu. Jadi yang nanga tong tu debata sa Pangulo ni Huria. Tujuluan ni aron jala binit ni ulaw sederion. Gabi ma nanula muna asa marsikat na pinasaha ni debata. Lapinasaha muna tu Pangulo ni Huria di bagasan sederion. Gabi ma nanula sinur mana pinahad di huta nang di balian. Oras ma nang di hajol maun. Asa dohor mana song hatan si tua-tua. Asa rirang nama hal to mana ni agatat di Robian. Horas sami Pangulo ni Huria nama jalo sopa do mul kini penasaha munai marli pagada matong di pasa debata di hamuna pona suhut nama kalian. Matutu. Songoni ma di hamuna Pangulo permusik ngami. Dok na tua-tua tinahumul tio binay tu panuhatan nunga tuka kasami marsar di bagasad dami. Pai damang masih tio-tio takas padu mutu hasahatan.